ثم الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى. أخي الحبيب، an na tuna to xonna xunpayi a singirni xanuyen kaniya. An na to xonna xunpayi a singirni yampeyen kaniya. Yampeyen jo. He, ɲa xo temertinŋe nga siki ko. Bakka xonno nga, a wurgintenŋe kammu nga. Gulla fittano nari, i na gulla mpitte, i na toroti gulla fitte nga, a na ille xeeri lagana na kiniya kingiri ay toromu. Allahu akbar. Ɲa xoy kundu nga. Qissa de pinne yere. Ay katta nga an ke be ga taxunu kota danganne te yulla tondini. جلس الشاب فقد وظيفته ويبلغ من العمر 26 عاما في مقهى يقع وسط أحد الأسواق. Fonnan xaye yogo, nati fonnan xaye yogo, c'est-à-dire jeune. Fonnan xaye yogo, taxu kota yogo. A ga perdi golle nga ko. A ga yigir wara golle. An taxa golle ɲa nga. A kumi golle nga. Qissa gumenti taqriban a wuyingi telle tampila do sino tumbi, 26 ans. A taxu cafétéria yogo, kota yogo, cafétéria ke saxanda xane. A ga taxu dono nga, mobili su danginte, ay ken payini. Mobili be ga telle, a na fay, mobili be ga rini, a na fay. A ga digame be koni, me a ga simme be ga maxa, nete be ga maxa. A ga an koni xan xoren xa. Comme nga ti, eh Allah. Ke mobili ga ɲin xalle. Mobili su dangi dan, eh Allah. Nete wo ke mobili ga ɲin danga. A maxa wo ɲana ga sere be maxa. Nete nga a ga ntaxa ɲa ke yogo maxa ga ɲin ke a maxa. Nken gotonte ɲa. Nke a dan xawa. A ken dan ta xawa. Kota fana dangi, a do kundete yo game. Bit filani dangi, a do kundete yo game. Bit sikani dangi, a do kundete yo game. Bito sikki ma bito, ke fonnan xaye, ke limnan xaye, ay taxunu saxa ke naxane nga, a do diga ay kamana ku diga mako kata. Golɲangana sunda dange. An na mugu, il faut kunda ɲa xo ke kama moxo ke, ke place ke ga no, ke ga place ke bi wacane, il faut kan ɲa ke gel secrétaire ɲa ke, walma directeur, an na mugu, il faut kan ɲa xo ke. Mobili sunda dange, il faut ke mobili xaw ɲani ke a danga. Amma ta, amma xani kamanga. An da sere su wori, hara ga yiran prampre noxo, an na mugu ke yirame, ke frampre yani, yelle ke ga ɲen ke xalle. Waxati lato, koye dangi, koye fili dangi, koye sikki. Yigo kem, a lebi yaxambane ke, a meti gili tele golli muri. A ma daga golliya. A toxo hasida xu ke soro ko hasida xu nata. Ke be ga ma a toxo soro ko hasida xu ke tant. Kota ro kota ganti bana. Ken cafétéria ya bane. Xa, yigo yogo xa inta xuna karanga, a karanga yigo xase. Ken ta xuna am late ko. Yigo keni yimme ɲonko. Dimma be yigo kenda ku digamu ko, yelli ke ga ɲi xal, yelli ke, yelli nga ɲa kuni, ani yimme ɲonko, yigo xase. Fike jonga dinga yigo ke mi ya gari i moxo a ga yigo ke korosi, a gari fonnan xaye ke korosi, hasidi ke be ga ta xo tina hasidi ya, yigo ke mi ya gari hasidi ke korosi. Fonnan xaye ke ko, a mi ya gari yigo xase ke jonga da mi ya a jati lagana, nanti jaxa yigo xase ke trongiya. An da diga misko yigo xase ke yimme ɲonkono. A diga muku bagi kono, a mi ya gari ken jati lagana. Lakin, bito falle, a di haq, a di moxo tu, a toxo yugo xase ke fayini. Fayini moxo ke be a butun tengeni quoi. Parce que A fa, a ra fuɲa tu na di xase ke fa yimme ke yonko, na da ke yonke moxo, sabotande ɲa ni, tolintaxu ɲa ni da batte. Koy sikkandi legerenŋa, fonnan xaye ke jeune ke, nati hasidi ke, ntaxa xindi fonnan xaye, nati hasidi ke, a xire foɲa kamma na wakili na décision be wutu. I na tu manni de ke yugo, ke yugo xase, a ga ke golle debra, i na diga ma gi me ɲonkon. Il faut k'i na ke tuwaku. Andi siron danga mulan na tu. Parce que a fayar nan xaranŋundiya. A da katti yugo xase ke. A ti ya hada. Manni an ga ɲimme ke yonkona, tanke ŋo, manni an ga ɲimme ke yonkona ti tolintaxu ŋa. Yugo xase ke di yimme ŋutu kammu. A ti lemine ke danga, hasidi ke danga, o ntaxa ti lemine ke taw. O nti nanda fonnan xaye, o nti nanda jeune. A ti he. Ti fanna droit ntu. Respect ntu, il faut a tu an na seren respect, an ga seren tu mo, an ke nti respect tu. Droit ntaxa kun kare, droit ntaxa kun kanga, an ke nti yagunu. Nke, ŋu yimpa tan numéro sino keregi. Dono ŋa lemine ke a da a yagu ko. A da yagun canti do a ti, a ta zirŋa haqqe toxe murni. Lakin manni an ga ɲimme ke yonkono, ke yonkon moxon dambe. Allahu akbar. Yugo xase ke muɲe. A ta danga. لا أصغر منك لكنك تذكرني بالشباب. Ma tolintaxu tanga, ma miso manca bote. Xa, andi cimmandi, ŋi ɲi jeunesse ɲa, ŋi ɲi ponnan xa yaxu. Andi cimmandi ke ɲa. 30 sine falle, fa qabla 30 aman. 30 sine falle bidabt. O tan man me wacca, tan numéro sino kergi. C'est que 30 sine falle. A ti, li ke cafétéria bi an ga taxun ke kef mini noqu. Ken ni a kota saxa ke, a ɲaxi ŋa ki saxa dinga moxo ba lenki, cafétéria ke cafétéria bana ɲi saxa ke a kota. Mais lenki a fagari amma ke jama suwari. Seren curi bitiki ŋo ba ɲa saxa xoren. Nxa ɲi taxuni yere ya. An ga digame be ko de, nxa ɲi ken digan bane kono. Dimma su ntoxono sagene, ntoxo sagene digame ke ya. Nke ya ni ana afdal, nke ya n posanŋunta, nke ya do ken xara, nke ya do ken xawa, nke ya xorendi. Nke ni kunda, ɲa do ken xawa, ɲana kunda, ɲana kunda. Nxa ɲi taxuni yere kunda, saxa ke fagira xoro na ɲiruwe. Npay finni mbatte bane ke ya. Npay finni yere, saxa keri nan xoro harse npay finni yere. لم أتقدم. Allahu akbar. Har sani maxa, kebe gi maxa nanti ɲan posu. Nanti soronŋa, kebe ga soron maxa i da ma xawa, ɲa dan xawa. Donoŋa, fonnan xaye ke giri al-ajuz, a ti izan. A ti wo xase ke wo. Ma giri ŋa sembene, ŋa semben ŋutu. Digamen kamma gelli ŋi yo xase ke a fa ken kura ti ma giri ŋa mpini sembene ke ɲa, ke ɲa mpindi maxa, mpindi xanne ŋutu ke ɲa kamma. Xa alhamdulillah, أنك جئت هنا فتردد ما أردده. A ti tigen ŋa Alla danga an xari, nke ɲi kunda ŋin xanne ŋutu, har si npay, npatta, gili 30 sine fali, npatta ɲime sino karega ŋa fini ke diga mana ko, alhamdulillah, an xari lenki, an ga ken digame be kono, ŋa digame ke be kono, 30 sine fali ŋa digame ke be kono. O bi tali ke ɲani, ŋi ɲimbe ɲaga ŋa yon kono an digame ke. An ga digame ke be kono. Kudo, nan ni ɲonkin karendi bakka digame ke be ŋa kono nanti nke yan posu, nke yan fo fosanŋunte. Nke yan ke, ɲani ke, ɲano ken xawa. A gar ken digame ko, fonnan xaye ke xaru na luke, Gelli xirse ke digamen ŋa. Artu nanti hasida xumpay, أسوأ صفات البشرية. فهو لا يأتي بخير لصاحبه أبدا. Artu nanti hasida xumpay, a yani gelli maxankutoni ku beni, fetenu ganke maxankutoni mpo burene. Ante xeeri kinni sere abadan. Sere su hasidi, hasida xunte xeeri kinni hasidi ŋa. Abadan ɲan ke. Fonnan xaye kertun nanti. Inda daga nan xonu gelli fenêtre ŋa. Gelli xa nda daga nan taxu dono ŋa. 30 sine falle, i ɲana xo ke yugo xase moxo ɲa. I xa nda taxu na ke digame a ku ŋa ni ke kita ŋa ɲana ke xa ɲana xo ke yugo xase moxo ɲa, i xa ki jofe tandume do sino kargi ya, wan ma kemen cine ŋa inti fo ke tenti ɲana harbani. I xa toxo ke digame a ku ni yugo xase ke digame. A di i taxu noxo, i taxu moxo, i digan moxo, a raga ra sanci, a ra faraxu. Hasidaxu, إخوة الأحباب. Ama siri kama ŋan siro nan ken ŋa. Hey, gilla ganga wara. Hasida xumpay. Fo mexintu roxonton cu fo bononte. Ken na hasida xuɲa. Anta fayida bani sagandi kati kama ŋa, إخوة الأحباب. Hikaya ni ku beno gari kitan danga bakka hasida xunŋa. Allah gandin dan cula tun bakka hasida xunŋa. Allah gando kisi gelle hasidini. Na sondo muku labandi. Awa tanna duwa ŋa xilampunte kira ben hadetu timmera fegin ke gina. اللهم اكتب لنا تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.